2025 bersama Indah Family di kediaman Bapak Sukandar. Halo semua. Jauh kaki kami melangkah, tapi takkan pernah merasa lelah. Meskipun kerikil-kerikil tajam berhampar di tengah jalan, semakin kami bersatu takkan lekang oleh waktu. Meskipun rintangan-rintangan selalu ada, kami terus semakin melangkah dan berkarya bersama karawitan tradisional Madura. Itu dia, Indah Family. Perjalanan hidup penuh dengan liku-liku. Itu sudah hal yang biasa. Namun yang sangat menyakitkan seringkali dan sekian lamanya. Itu dia. Di kediaman Bapak Sukandar, Ibu Ning Surtiani. Itu dia, ditemani pesinden cantik Ning Anggun Iva si Goyang Mesra. Perjalanan hidup penuh dengan liku-liku, itu sudah hal yang biasa. Namun yang sangat menyakitkan seringkali dan sekian lamanya. Kami hidup dalam sangkar emas, namun di dalamnya penuh dengan penghinaan. Ketika terlepas terciptalah suasana yang sangat indah di atas panggung. Putra saudara bersama pelaminan Agung Feti dan didukung oleh sound system. Itu dia, Laskar Madura sè cellep atè. Pak Rudi Rua. Dengan terdengarnya ketukan-ketukan gendang bunyi gamelan yang mengalun syahdu, itu pertanda kebahagiaan yang akan Anda peroleh. Dan sesuatu yang dimulai dari dalam takkan pernah luntur, meskipun terkikis adanya waktu. Karena kali ini bersama Indah Family diundang langsung oleh Saiful Hajat, Bapak Sukandar, Ibu Surtiani. Dan diabadikan oleh sorotan kamera Gemala Record. Kini kami kembali dengan langkah-langkah kaki kami yang penuh dengan keyakinan, dengan memikul harapan semoga Anda senang di saat kami datang, dan semoga Anda bahagia di saat kami bergoyang. Dan bergoyanglah bersama kami, karena bergoyang itu kebahagiaan yang tiada duanya. Yuk kita bergoyang bersama Pangeran Betes sè ta' marèpot. Selamat menyaksikan. Hidup adalah perjalanan yang panjang, tentunya penuh dengan cerita. Kenapa ada cerita? Karena kadang kala banyak orang yang tidak percaya atas kemampuan seseorang. Mulai kali ini akan kami buktikan bahwa kami bisa diharapkan untuk menjadi sang penguasa di jagat raya ini. Di kediaman Bapak Sukandar, Laskar Madura. Arowa Ka' Sukandar Suryani. Ka' Sukandar, lè'. Saronto akarjhâ. Iyâ, lè'. Tantona Wa Indah Family. Si Toyang Masola. Syuting ke Malarekot. Yo, Malarekot, Emen Makma. Pesona Laskar Madura. Sè cellep atè ta' ro-nèrowa. Wadina, tantona Betty Dekorasi. Sè èkaniat, lè', èkaniat pola bâ' mola. Samangkèn poto kaongghu Sukandar, poto kaongghu. Teka mapolong, mapolong sadhâjâ bhâlâna. Jhâu semma' pon padâ bâdâ, lè', pon padâ bâdâ. Sè èkaniat Ka' Sukandar, jhât molaè bilâ. Mon samangkèn, sabâlâ pon padâ bâdâ. Abhisan bân Nurul Amin, Ka', Nyonya Tusmania. Sè sabisan tantona padâ samporna. Bapak Sukandar bân Ibu Surtiani, abhisan padâ ngodâna, lè', padâ ngodâna. Bapak Nurul Amin, jhughân Ibu Tusmania, pon padâ narèma tamoy, pon padâ narèma tamoy. Tanto sennengnga Ka' Sukandar, labân Nyonya Surtiani. Satarètan anèko padâ narèma tamoy. Kalambhi dhâ-padhâ, Ka', sabâlâ padâ rokon. Andi' karja Ka' Sukandar, tantona arassa ontong. Alhamdulillah, è bâkto samangkèn bhâdhân kaulâ asarengan jhughân angghun si Goyang Masola ampon tandhung dâ' ka Labâng Mèsem. Ghi ka'dinto karaton kediaman Bapak Sukandar, karaton Kocèng Bulâ. Walah, aleccèng ta' kèra ta' leccèng. Bâbâdâ ma'a, Gun. Ngonyana Surtiani bân bhisanna. Oh, nyonyana Sukandar. Sè andi' persatuan alias grup Kocèng Bulâ, aleccèng, ta' kèra ta' leccèng. Ta' langkong Nyonya Surtiani mènangka ghi ka'dinto èbhu tuan rumah ghi. Dâ' remma ma' èbhu tuan rumah èpanyèthok kowa jârèya. Jhâ' ra nemmo di bhisan. Oh, mangghi'i bhisan. Ta' anapa bân bhisanèpon kaka' anto ajhâjhâr. Sabâb nèka syutingnya ta' ghâ-oghâ, esson ta' ghâ-oghâ. Najâgâ kompak èngghi ka'dinto, dhilâ èsson Laskar Madura, tantoèpon sè cellep atè ta' ro-nèrowa Bapak Sulaiman Kalèmo'o, saè jhughân èngghi ka'dinto sè dhâri Kertasada, mènangka video syuting Kemala Record, dhika Ma' Emil nèka sè persaudaraan. Bâdâ la, Lè'. Bâdâ, Ka', Retus Mania, Ka', bâdâ dimma, Ka'? Bisan, yâ, Lè'. Bisan. Ngèrèng, San. Sabâ' ghâllu sakènè', San. Khairul Amin. Bapak Nurul Amin bâdâ dimma kèya? Bisan nama. Ta' langkong jhughân Pak Nurul Amin mènangka bisanèpon kakanto sabâb nèka bhâdhi èpajhârna nèng è Kemala Record. Sarrèna salaghi ghânèka mangghi'i ta' èngghi, bisanèpon salaghi mangghi'i, dhigghâl nèka tuan rumah dhimèn, ghi ka'dinto dhâggi' bâdâ bâgiyânna, Waghu. Iyâ, bâng-sèbâng, Ka'. Sabellunèpon èngghi ka'dinto nojjhu dâ' ka attas panggung nèka selendang kasogiyân èngghâlâ tarèma'aghi, sabâb nèka mènangka èserra'aghi dâ' panjhennengngan. Ngèrèng saterrossèpon ghi ka'dinto neng è labâng sanos sakejjhâ' bhâdhi èparèngè dhing-gendhing Madhurâ ghi ka'dinto Ular Kembang. Ular kembang mèja bundher. Kursi Bagus. Ya. Ka' Sukandar tuan rumana. La ollè Sukandar Nyonya Surtiani. Mon pon siap pisan ta' anapa kaka' anto ikut tuan rumah. Dhâggi' bilâ sampèyan jhughân tuan rumah ikut jhughân. Duh, samangkèn èpasennengnga. Bilâ Ka' Sukandar Nyonya Surti Yani. Tuan rumah jârèya, Lè'. Wa' ana' buwâna Ratu. Abisan bân Wa' Nurul Amin. Wasè'. Yo, Tus Mania. Bagus. Tus Mania èkoca' bisanna. Tus Mania mènangka bisanèpon. Ajhâjhâr, Lè', nèko pon ajhâjhâr. Sanonto, Lè', anèko angko. Pon ajhâjhâr la iyâ. Sè èkanèyat pon bilân mola. Ator ghânèka tandhâna towan roma pon sanontos dâpa' bâktosanna. Adon. Iyâ. Iyâ. Ayo. Bagus. Yo, ayo, ayo, Le. Wa Esuti. Yo, ayo, ayo, Le. Malarekot. Yo, Malarekot. Putra sè duwâ'. Bersama. Mak Monijet. Sound system Laskar Madura sè cellep atè ta' ro-nèrowa. Yang selanjutnya itu dia bersama penari-penari cantik dari Indah Family akan turun yang berjudul Maddhâ toron, Lè', dhika soro toron. Maddhâ soro toron. Mon entara, entara ka labâng mèsem. Labâng mèsem. Bapak Sukandar, Lè', Nyonya Surtiani. Nyonya Surtiani. Abisan labân Tusmania, Bapak Nurul Amin ta' katinggalan. Ta' arapa Nurul Amin, sampèyan kaka' ènto' ka panggung. Iyâ. Sabâb Nyonya Tusmania anèka pon ajhâr-jhâjhâr. Èkasarengnga ka panggung tayub. Ma' ollè ca'na sè Sukandar along-polong. Dhâggi' sampèyan dhilâ ka panggung ètoro'a jhughân. Ma' èpangghi ca'na Sulaiman karokonanna. Antosaghi soro, iyâ, antosaghi ma' ambâ'âghi. Èantosa è dhunte'an. Mon entara, entara, Lè', ka labâng mèsem. Konè ana' Sukandar, Nyonya. Maddhâ jhâlân, maddhâ jhâlân ma' on-laonan. On-laonan. Èsotèng bân Kemalarekot, Kemalarekot, Laskar Madura. Anèko anlè', èantos dhika è labâng, è labâng, abhârengnga. Syuting Kemalarekot, ason Laskar Madura. Sè cellep atè ta' ro-nèrowa. Kemalarekot ma' èmèn. Kertasadhâ kalongghuwân Laskar Madura kalèmo'o. Bapak Sulaiman nèka apossa, Lè'. Ghânèka sè cellep atè Sulaiman tantona sè rajâ tega. Tega Sulaiman. Laskar Madura, Lè'. Nyaman. Mau pangoran. Nèko padâ bâdâ. Ongghâ ka panggung. Apè polè wa' ghâdhârèna. Anèko padâ apolong, padâ apolong. La, kerso' jârèya lekkas dâpa'. Heeh. Kong-langkong mènangka ghi' ka'dinto kasokanèpon Bapak Sukandar, Nyonya Surtiani, mènangka Bapak Ibu tuan rumah tari-tari tradisional Madura, itu dia Indah Family yang berjudul Pangantan Sè Ngedhep. Pangantan bâjâ, to. Anyar, masih anyar kan? Anyar. Oh, oh. Lah, pangantan anyar. Mènangka judul, Ataupun tari dari Indah Family. Pangantan anyar sè bhâdhi kaator dâ' para ajunan sadhâjâ para rabu. Maddhâ' lan ajhâlân ma' on-laonan. On-laonan. Mon anèko Kak Sukandar bân Nyonya Surtiani. Sè sabisan, sabisan la bân Kak Nurul Amin. Tusmania. Nyonya Tusmania. Iyâ, Lè'. Èkoca' wa' bisan binè. Dhu nèko, Lè', maddhâ' dhika èntara. Dhusa nonto ongghâ'â ka attas panggung. Attas panggung, Lè', dhika saudara. Ghânèko ma' anèko ta' katèngghâlân. Napa polè anèko Kak Sukandar, Nyonya Surtiani, akarjhâ arassa onto. Oh, la, la, la. Nèngal pottrana Kak sè sèttong wa' ponè èjhejjhâr. Dong Madarso Nurul. Sè sabisan anèko padâ ngodâna. Abisan padâ ngodâna. Anèko pon padâ long-polong. Anèko padâ apolong. Bapak Sukandar, Lè', Nyonya Surtiani. Lè-bâlâna jhâu semma' padâ apolong. Padâ apolong. Sè èkanèyat, èkanèyat ghi' karè sataon. Adâl nèng bânnè. Ella. Begitulah Ijau bersama Indah Family. Tari-tari tradisional Madura. Lia lio. Tita lio. Cite lio. Atete, tete, cita lio, le. Aha. Ana'na rato. Ana'na pangèran. Ah, TikTok, eh. Asal. Komentar anyar bâdâna bâriyâ. Soro nemmo. Ya ta' nemmo. Dimma? Iyâ. Ka Kalèmo kok kodhu. Ka Sukandar. Begitulah, begitulah hadirin Anda telah menyaksikan acara tradisional Madura yang dibawa langsung oleh putri-putri Indah Family. Putri-putri Indah Family sengaja bergoyang senggol di hadapan para penggemar semuanya. Itu dia di atas panggung. Tiga saudara di kediaman Bapak Sukandar. Ma' takèr ko sè pello nènga' ko cèpèr takèran. Mbok alako ghellâ'. Januwa la marè atari. Oh. Tos ngantos, tos ngantos Ibu Pimpinan, Ibu Hajah Ahwiani, bân Irfan. Jhâ' kasa'an ghâllu. Iyâ. Mbok nang-manang jadi, iyâ. Bisan lu sebentar. Ya, dina bisan, wa' bâdâ bisan. Bâ'na è diyâ bâdâ engko'. Bâkkèlan, apa? Iyâ. Tokang bâkkèlan. Ngèrèng ngallè, San. Mon kalorong. Matè kalorong. Lèbât bukol bârâ'na nèko dâ' dâjâ. Madhâ toron, Ibu Hajah Ahwiani Irfan toron, marghâ Sukandar Sanonto, Nyonya Surtiani sè akarjâ. Enga' lawa', oh. Iyâ, para padâ, Ka'. Lilo, lilo, lilo. Lilo, lilo, lilo. Èlongnga ma' maètabâr 20. Ma' modâ, ma' modâ. 20 juta. Enjâ', ta' èbâghi bân ma' majâ. Bâghi la coma. Ghântè èlong-èlongan rosa ko. Ta' siul semmot juwâl kentha' ka marèngan. Ta' tao terrosan namadhâ ngoca' jhâ' rèng-arèngan. Cih. Ah, nyaman. Apa, Bro? Pangapora kaulâ. Pangapora. Jinggo. Padâ najing, padâ najing lambâ'. Kaulâ dâ' tarètan sadhâjâ. Kaulâ mator cangkolang, mator cangkolang, na'-kana'. Sènga' ghâgghâr mik, ghâ. Sè katemmowan, Cak ghâgghâr. Èkaniat, èkaniat molaè bilân. Apa, Ro? Kurbang ka dâlem, para' ghâgghâr. Samangkèn pon tekka'a polong. Èkanèyat ghi' karè sataon. Halo. Ghi' karè sataon. Sia, mon Pangèran Bâtes nemmo bhâi, rè. Arè apa karè? Wa' Sukandar sè akarjâ. Karjâna ma' cè' rajâna. Padâ uwet, padâ naè' ghunong, padâ naè' ghunong. Madâteng Indah Family syuting ka Malarekot. Sonna sè kemmar, oh. Sonna Laskar Madura sè cellep atè. Ghânèka ta' ro-nèrowa. Bapak Sulaiman nèko bhossa. Laskar Madura ro sè cellep atè. Andi' gellar anèko sè ta' ro-nèrowa. Bagus. Mon èsoting bân Kemalarekot. Ya, eh. Tarètan ma' sè kucing busuk. Pajhât Laskar Madura, èson ta' ro-nèrowa. Cellep atè anèko ndhungan gellar. Bhossa Sulaiman sè èkoca' si Raja Tega. Raja Tega. Asal sesuai dengan keadaannya, si Raja Tega. Asuro. Yo. Ma' bâdâ orèng nyalèndro. Kalian, Mas. Bârâmma? Enga' orèng Hindia, he. Kemma. Aduh, iyâ, gue. Andi' la Sulaiman bâli. Hah? Andi' Sulaiman. Mè' èterkem bân binèna Sulaiman. Ta' kèra tao acaca, jâ' ta' kèra caca Madhurâ, jâ'. Nèng ghuwâ cacana ko' mon orèng Hindia, he. Mè'. Bâ'na jâ' ngal-bângal ka sèngko'. Loh. Jâ' bâ'en cangghel kèya. Sapa jârèya, Bu? Jârèya sè ngoca' bin-binanna Indah Family. Ah, carana ko' mè' dâri Hindia, he, Ka'? Si, apana? India he rowa. Bân India he, jâ'. Iyâ. Mattowa he. Jâ' kabâlâ, jâ' mattowana, ro. Dâ' Mas Sukandar bâriyâ. Ah, jârèya è budina. Dar. Sè arapa, ro? Bulâ bâdâ dinto, Dar. Panggil Sukandar ka adâ'. Sukandar ka adâ'. Close. Lah. Arapa soro ka adâ'? Minta ongkos sabensin. Bensin. Wa' bârâmma ca'na Ka' Sukandar? Apa ca'na? Patennang, Lè', ca'na. Lah, èkanèyat ghi' molaè langkong pan-saponapan taon, madâtengnga Indah Family, èsonna Laskar Madura sè cellep atè sè ta' ro-nèrowa, syutingnga Ma' Emil alias Komala Rekot. Pangghungnga tao, bân? Apa? Apa? Tiga. Serangkai. Saudara. Jangan kok serangkai. Gimana? Aku sandokep kèya ini. Bilâ sè bâgiyân? Jhâ' noro'aghi, jhâ' noro'aghi orèng acaca. Jhâ' noro'aghi. Bâ'na tao, Ka' Sukandar siapa, Ka'? Bârâmma, jân? Katowana tokang, Ka'. Iyâ. Bo. Jârèya soro ta' ana' buwâna ghellâ' kosè ondur dâteng takerran, Wa'. Bojhân, Wa'. Duh, jârèya dhâggi'. Sè tangan dhi' kan ghi' satengnga bhâdhân. Bungkona. Iyâ, soro terrossaghi kan Sukandar. Iyâ, ta' poko' bâdâ pèssèna, bâ'na. Iyâ, budina mo temmo laèn budi, ta' ghi', Dar? Sè anggun mèra. Lekka' ta' mèra, lekka' biru. Lekka' biru poko' duwâ'ân, ro. Andi' bulâ terrossaghi, dina ta' napè, poko' andi' bulâ terrossaghi. Apana terrossaghi, yâ? Tang roma ghi' satengnga bhâdhân ghi', an. Sambi ma' ta' rè-marè la lako nabbhu. Iyâ, Gur. Oh, iyâ, cè' dinaghi nabbhu. Tokang ngapas ta' alako. Mon ta' èongkosè ma' alakowa, Ka' Suro. Cè' pèssèna èkabelli jhuko' lako. Dâ' emma India, Roy. Jârèya, bhudhu. Kabâr, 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 ut, ut, ut. Sè Ka' Kandar marè ta' iyâ, Ka'? Karè sapa, Gun? Sè Nyonya Surtiani ta' noro'ana. Jârèya towan roma binè'. Sè aghâbây pangan ta' èkaduwâi. Ah, terros? Mon èkadhibi'i dumpa. Ta' bisa. Ta' bisa. Positif ta' bisa. Dhâddhi kodhu Kaduwâ. Kaduwâ, Artèna majuru kèya, Pak. Lu jânuwâ. Kaloronga mellèya bhâko. Marèna. Èpalong-papolonga kennèng panerrossaghi bengko. Èkabelliyâ semmèn. Semmèn ghi' dhu' sakalè ghi', taker-kerrèng. Jârèya. Lah. Alhamdulillah. Pasra ongghu bâddhiyânna, ca' nèngko' mè' pèra' lambâ' nèng è Kalimo'o rè pasra. Jhâna pagghun satèya. Pagghun, Ro. Pagghun pasra. Indiana marè bâri' ghi. Marè, marè. Marè. Olèna. Sè bisan dhâggi'ân, bisan ato'-koto', dina sèngko' dhâggi'ân ghun, ca'na, Ka'. Kabâlâ bân engko' dhâggi'ân. Iyâ, dhâggi' iyâ, ca'na. Ya, itu dia, bersama India, bersama Indah Family. Sampa' lo, mampaèpon, mampaèpon. Lah, enjâ' bâdâ-bâdâ kan. Bâdâ, bâdâ bâri'. Iyâ. Ngarsa. Sè buru rowa arapa, yâ? Polè ta' èberri' ghâllu. Jhâ' rèng dhika èpakakka. Enjâ' marè, marè. Marè. Iyâ. Dung, during, dung, nong. Tako' engko' dissa' tako' perkosa. Siap, jârèya bâ'na salèmbuk toju' bilâ dâpa' bâgiyânna pèssè. Neng dinna' kowe. Mon anèka kilè, Bapa' Sukandar sè molja. Bâ'na ta' noro' aro. Dâ' remma. Arèya ghumpo' dânjâ. Bâ'na ta' osa ko' bâ'na. India. Jârèya mattowana. Ghântè engko' lagi. Cè' sa'-kasa', ra. Ajhâr jhâjhâr bân pisana, bân pisana sè molja. Ye, itu dia Sukandar bersama Nyonya Surtiani. Ngabâs pottrana bilâ ajhâr jhâjhâr Nurul Amin. Sè sabâlâ pon padâ jhubâr, jhubâr. Bagus. Ghânèka Misyono sè karèng dâri Taman Indah. Ngèrèm pertama ghânèka. Nadhâ' ma' taker tu Misyono nèka pon padâ ngèrèm. Darasana padâ ngèrèm. Ghânèka dâri Taman Indah, tantona jhughân bâdâ Darsono Misyono, andi' akar Taman Indah akar jâ' suro, tor padâ tekka ajât bâi. Kalangkong, no. Ghânèka, Lè', tangghâl 17 bulân 7, andi'. Tangghâl 17 bulân 7, Lè'. Bâdâ. Nèko andi' sè akar jâ', tor padâ tekka ajât bâlâ. Bilâ dâpa' tangghâl 17 bulân 7, dina bulâ alakowa èpabhujhengnga. Marghâna pon marè ongkosanna. Cè' bâgi kabbhi bhândhi takerran. Sukana tarasa mangkèna rasa. Kalangkong di, no, no, sè èkanèya ponapa dâ' tekka. Dâ' remma. Sukana. Sapora, sapora, Ibu. Nèko salam dari tuan rumah, Sukandar nyamana. Tapè polè sadhâjâ panitia dâ' Taman Indah saporana andi'. Tor. Taman Indah, ponapa dâ' alonggu Misyono. Wa adarasono jhughân tarètan andi' Subaiti. Napè polè ta' katinggalan, Lè'. Salam panèka sè dâri Sulaiman. Abbos Aston Laskar Madura. Dâ' Taman Indah saporana. Ongghuna sè ngabâr bulâ dhâggi'ân. Ngatorè selamat jalan. Sulaiman ma' soro ngajhâk. tujuan. Taman Indah selamat sampai tujuan. Ter. La polana padâ bâdâ Sukananta. Bagus. Surtiani samangkana senneng. Sennengnga ma' tadâ' padâ. Nèko' Tri Kartini jhughân pon ngèrèm mabâliyâ tèngka sè èkoca' Nyonyana Asa. Anèko marè akarjuwâ Sri Kartini. Nèko' ghilâ Nyonyana Asa Wiyani. Mabâli tèngka, iyâ, anèko mabâli tèngka, mabâli tèngka, tèngka. Wah, Bos Beton sè dâri Tanah Air, kocèng bulâ, alèncèk. Anèko sè dâri Tanah Air pon padâ ngèrèm Sulaiman soro ongghâ. Apa? Èmo' jârowa ghi' malorès. Malerres, malares ghi'en. Bos Laskar Madura. Duh, pèssè aghâghârân, nè. Lè-bâlâ pon padâ ngèrèm sadhâjâna padâ ngèstoaghi. Sri Kartini sakalangkong mabâli tèngka, Nyonyana Asa napè polè ta' katèngghâlân. Pa' Asa kemma è warèya. Anèko lè-bâlâna padâ apolong ghilâ, padâ apolong pasang. Nèko Asa sè marè akarjâ, marè madâteng ghulâ. Tantona nèko pon padâ abhungaè, abhungaè. Nèko Asa mabâli tèngka, mabâli tèngka, ghilâ-ghi. Madhâddhi wa' neng è bâbâ marghâna, ghânèko è attas sella' è kowater. Mesnali bâdâ è dimma, Lè'? Anèko rèng towa bhundhâ. Ka' Durahman, Ka' Durahim, ta' katèngghâlân. Arassa ca'na Sulaiman sanonto, arassa kandhâr akarjâ. Madâteng Indah Family, èson Laskar Madura sè cellep atè. Sè ta' ro-nèrowa anèko Ka' Sukandar, Nyonya Surtiani. Salè KPU. Samangkèn tanto arassa Ka' Sukandar. Ghânèko Salè KPU, Lè'. Salè KPU nèko sè èkoca' koordinatorra Laskar Madura. Akalambhi batik konèng Salè KPU. Jhughân Mbak Sani, wa' padâ Ka' Salè Ka' Imam. Mon samangkèn padâ apolong Tusmania. Nèko Salè KPU, anèko pon padâ ngèrèm pèssèna è saloro. Koordinator Laskar Madura. Rahwini nèko pon padâ bâdâ, padâ bâdâ. Padâ kompak, arowa lo-polona. Ka' Sukandar andi' kadâ, Mbak Surtiani. Apisan padâ ngodâna, Lè', padâ ngodâna. Sènga' jhâ' atoro' fitnah. Sè sapisan padâ ajhâjhâr. Mon samangkèn tantona pon padâ jembhâr. Wah, Abu, jhughân pon padâ ngèrèm. Samangkèn pon padâ jembhâr Ka' Sukandar. Tila Abu nèko pon padâ ngèrèm sè dâri wilayah dâjâna kottha ghânèko Kacamatan Topotè padâ bâdâ. Nèko Rahwini, Lè', padâ ngèrèm, ta' èngghi Pak Gani. Pèssèna nèka èsolor, nèka èsolor. Anèko Bu Naya mon ngèrèm Sukandar. Bu Naya nèko pon padâ ngèrèm ka Sukandar. Ana' buwâna Sukandar ya, Bu Naya? Iyâ, Pak. Rahwini nèko aberri' 5.000-an. Gilè'. Ana' buwâ pon padâ ongghâ, putri-putrina ghânèko padâ ongghâ. Sadhâjâ nèko pon padâ bâdâ. Lè' padâ bâdâ. Ma'-ma'. Nèko nono polong bân bulâ. Polong bân bulâ. Dhilâ Bu Naya tantona Bu Saima. Nèko nyonyana. Along-polong sanonto pon padâ bâdâ saabhunga'ana jhârâghân ghânèko kandhâr akarjâ. Sakalangkong Bu Naya pangèstona sè ghântheng, ma' pangèstona gilè'-gilè'. Nèko Itlè' sanonto pèssèna èsolor, Iyit. Nèko Iyit polong bân bulâ Kulsum. Nèko ngèrèm jhâ' bânnya' na' Ahyani. Orèng ma' jhâ' pasrana, jhâ' pasrana. Wa' Iyit tantona calon. Ghânèko èsolor. Bagus. Nèko Yasin apolong bân bulâ. Napa polè wa' Trètan Wika, wa' Ima pon padâ ngèrèm, along-polong tanto samporna ka'ripè. Wa' Isnani pon padâ ongghâ. Iyâ, Lè'. Anèko polong bân bulâ. Dâ' remma Misnali. Along-polong. Terro ngama' padâ Misnali. Ka' Sukandar, tuan rumana. Padâ sè èkoca' nèko kepala tokang. Saiful Bahri. Padâ samporna. Misnali. Èkanèyat Ka' Muni pon padâ tekka. Mon anèko Lè' Saiful Bahri. Wa' Ka' Durahim anèko pon padâ ngèrèm. Anèko sè koca' Durahim. Anèko sa'atè ma' labân bulâ suro. Durahman Durahim. Pèssèna nèka èsolor, nèka èsolor. Wa' Arifin anèko pon padâ ngèrèm. Dâ' emma Durahman duwir, ya' Durahim bâdâ diyâ. Moni Mas Jasina ta' kanti ghellâ'. Rowa Mika anèko pon padâ ongghâ. Nèko Jasina pèssèna ma' pon èsolor. Wa' Durahman Durahim, Durahim mamarè ngèrèm. Sanonto Lè' pon marè èbâghi bulâ. Èkalèn-nalèn, nèko Yasin èkalèn-nalèn. Pajhât terro bulâ tèpa'a. Oh, sè dâri Jhâdhung padâ bâdâ kong-langkong ta' katèngghâlan. Mas Jono jhughân sè dâri Kolpo nèko ghi' ta' marè. Marèna dhâggi' polè, no. Heeh. Mator sakalangkong jhughân dâ' sadhâjâ para lobâlâ kong-langkong sè jhâu sè semma'.